Salam. Para semati kita, kami siap mewakili Parhaladuni Hurianta Pasahaton selamat beribadah Tuhan Tama nama dongani kita. Kuriani Tuhata tabuka memasuk martangiang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Mari dihita sian buku ini nomor 10 ayat sada 2 Dohot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus.
dohot goar nito di berbadia na tungo palangit dohot tanamon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus yang uda na diau dang au na punasa uda nina maksud au doi molo adok manang ise nama bahen lomo ni rohani amai boto nido taringot tukodei manang na sian dibatai manang na huhatahoni sian rohaku sendiri. Songon dok surati anggo batang aik na manguludo mabaor sian pamatang ni na porsia jauh. Haleluya. Alih Tuhan Bapa amanami tunasiko kata seluruh. Saya ini memahami Tuhan segala tunasa kami. Lehwani kami manusia masih asas masa tinggi apa sosana. Unang wasoya apa sosana yang ayo membodoh apa sosana apa sosana. Saya lupa patuh matuhan dan hatuau. Ima patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik parjolo ahudo jahuba de batam ninna de batata dang jadi marakub au bahenomu de batam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang
dohot na di Benua Tongaon, rodi na di Bagasan Aik na di Toruni Tanong, yang gotung gabi si Sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogot akan namar sineyang di goarna. Patik paukaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa si ulau muna, alai anggo ari papituhoni ari paredian ni Jehovah di Batamdui, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ai dina oromari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, di baheni do ubahen na di paso-paso di bata Jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapom mudo na torasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba de Batam diho. Patik paunokon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok ni debata taringot tu patik nasapului odo. Ahu do Jahuba di Batam ninna debatata, pargogo nasuhatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupapon, pinopar niakan nasuguroha diau. Alai asido rohaku diakan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, ido sahatna. Atong rak manginugu ngumahita tu adupan di debata hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya parbugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Mari deita.
nami nama nasi roha jaga nama dia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang bigahali hami rotu jolom puhilala hami rikodo asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paseret hami diri nami sadariot di jolom jala hu parhatopot hami tung najut jodoh hami manibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang babali hami sian jolom alani dosa nami i aidang di halo mohon roham hamatian ni akka pardosa alai hambaun di rohana do lomoni roham asamalolu. Se sama saluhut hadigut hagiduhon nami dohok pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadei anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham di hami marhite-hite panidangian dohot hagogon ni todi purbadia asa parakul situ rohanai majowo asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapun di luarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni matahari ilu hasan di saudara. Songonondo hatani Jehovah nunga di arsahiho marhite sian akka dosam jalanunga di lojai hoa ahu marhite sian akka hajahamu au tutu au sadiri manelesei akka pangalosium ala ni hadiryo jaladang pehu paingot-ingot akka dosam hasangapo ma di debatana di kinjang. Mari diri.
papituhon dung Trinitatis ima sian pesalmen 26 mamu kami sian ayat sada sahatu ayat 1 sada tajahama margati soring sai paeling ma pinggolmu ale jahuba alusiau aina danggol jalana pugus doau Seramuti marohaku ay hasian doau sayurupi mana posom namarhaposan tuho ale bataku asima roham diau ale Tuhan ay say tuhodo au juju manipat ari say palas marohani na posomon ay hodo ale Tuhan dingalunguton rohaku ayang buho ale Tuhan pardinggan bahasa jala marpamuati roham jala gudang situtudo asini roham disudi akka nama joho say tangima ale Jehovah tangiakon jala parateatehon suara ni anggukon diari hagogotaki hodo hujo ay say alusammu doau dang adong tuduson ho di tonga-tonga ni akka di bata ale Tuhan jala dang adong tuduson akka pambayanan mi rodo sugut sudi parbigu akka na tinongos mi marsoba tujulum ale Tuhan jala pasangapon guarmu ay tibul doho jala mambayan akka halongangan sasada hodo di bata saya ajar hommatuau ale Jahuba dalammu asa marpangalaho au di bagasan hasitongami saya pasada marohaku maka biari guarmu ido sahatna martuado akan tumangihon hatani debata jalana piausa amin mari diita disadok portibion rak mai tamadok au porsea di debata Jahuba
ido ama parbugo na sohatudusan na tumapalangin dohotan. Au persea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton ni Korbadia, at orang Tuhan. Ido tuhata na tumaon na Berlin, di panghukuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana ni hau pinosilang, na kuat kubanuan tolu dung di tanah, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lau hundul siam di debata Jehovah, amanai perbuku na sohat tusani, di sima ibana pai mamulak sukut tutanon, manguhumi ngalah na mangulu doon na mati, au persea itu timur badia, jala adong sada kuria na badia, kuria hatopan ni ala Kristen akan na badia, doh dihasan di khusus, doh dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni ala mati, doh dihanguluan na surasada. Amin. Tapi gimat tik-tik na masa, doh si pamasaun ni Hurianta. Shalom. Horas ma dihita salhutna. Titing namasa dohot nalau si pamasaota di huriat tahun. Minggu tanggal 27 Juli tahun 2027. Topik marhaporseaon dalam magudang di bagasan Tuhani. Naperjolo pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 25 Juli tahun 2027 di Patupa huriatero pertanyaan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga amang hapa saribu inang boru seregar di sektor pitu di bagas ni keluarga amang kasih mamora inang boru si hombing di sektor walu di bagas ni keluarga Nyonya Situmorang Boru Nenggolan. Dohot di hari Rabu tanggal 26 Juli tahun 2027. Pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas di keluarga Amang P. Sinurat Inang Boru Pasaribu. Di sektor 2 di bagas ni keluarga Amang L. Pasaribu Inang Boru Tambunan. Dohot di sektor Onom di bagas ni keluarga Amang S. Kutahayan Inang Boru Siagian. Alamat Boy Mataida di titing ni Huriata. Napaduahon ruas nomor ulang tahun. Hobar tu data na masuk ke Huriata. Torop ni ruas nomor ulang tahun di bagasan Minggon. Gudangna 37 halak. Hatani di bata iman natap surat di Budasia ayat 10 sada. Aimar hite-hite au gada ari-arim. Jalatabba diho akataon ningolum. Tusude ruas ni huriata nomor ulang tahun. Kupasahat hame mas selamat ulang tahun, panjang umur. Debatama nama dongani huhut nama maso-maso. Napatuluhon anak lahir di hari Kamis tanggal 10 Juli tahun 2027 di basa-basa hotuatta do sadada dana boru di tongah-tongah keluarga Amang Mark PR Sinaga Inang JV Boru Simajuntak hipas do dana ki songsoni nang natorasna pe maringanan nasida di Jalan Pramuka Sada Blok C nomor 57 Samarinda masuk mai itu sektor opat. Napopaton Ruhut Permahanion Dohot Pamisangon Manang RPP Mamuk Pasadarion Wana Ruhut Permahanion Dohot Pamisangon Ma Jeffrey Perlindungan Sibolon Anaknya Amat Taje Sibolon Inang Boru Simajuntak Ruas ni Kuriah KBP Sentosa sektor Sada Alamar Bagas Nasida Turas ni Huriatta Naso Sadokma
dohot huriatta. Napalimahon, kegiatan tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa. Hobartu kegiatan tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa Samarinda sadarion pukul 10.05 tepat di Patupa pertandingan voli putra dan putri. Naperjolo voli putra grup A antara sektor 7 melawan sektor 8. Voli putra grup B antara sektor 3 melawan sektor 4. Voli putri antara sektor 1 melawan sektor 2. Napaunopon taliasi perpindahan pendeta Duma Samosir STH. Hobartu surat pucuk pimpinan HKBP SK nomor 220 sia strip miring PDT strip miring SK strip miring 04 strip miring 2023. Inang pendeta Duma Samosir STH nang pidda sian huriatta HKBP Tenggarong tu inganan pekobasion nai baru gabe pendeta fungsional HKBP di kantor distrik 8 DKI Jakarta Raya. Hobartu perpindahan ni inang pendeta inang Duma Samosir sadarion tapatupado papungupilian amplop taliasi songon hamalate otta di pakobason nasida saliling mangula di Huria Resort Sentosa Samarinda. Napapituhon pertangyangan perhalado dohot keluarga. Di hari Senin tanggal 24 Juli tahun 2027 pukul 10 sia tepat di Patupa pertangyangan perhalado dohot keluarga di bagas ni keluarga Amang Situa S Bacarnahor inang Borusi Haloho Maringanan di Jalan Provinsi RT 10 sia nomor 27 Makroman. Pinangiduma tuganu perhalado dohot calon situa rap dohot keluarga madohoti ulauni. Napawaliwon Basar Gamki Gerakan Angkatan Muda Kristen Indonesia di hari Minggu tanggal 30 Juli tahun 2027 di Permingguan Manogot dohot Arian di Patupado Bajar Gamki Gerakan Angkatan Muda Kristen Indonesia pinangidohon partisipasi sian ganuk ruas. Napasiahon laporan keuangan penerimaan tuhuria 45% 17 juta 630.425 rupiah. Tu pusat 55% 14 juta 310.200 rupiah. Tu pembangunan 1.614.275 rupiah. Tu kategorial 100.000 rupiah. Pengeluaran huria 10.102.860 rupiah. Tu pusat 14.310.300. Tu pembangunan 8.322.000. Saldo kas huria per 18 Juli gudangna 390 juta 210.616 rupiah. Saldo kas pusat per tanggal 18 saldo kas pembangunan per tanggal 18 Juli 110 juta 896.012 rupiah. Saldo kas kategorial per tanggal 18 Juli 14 juta 160.450 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 427 juta 150.070 rupiah. Proposal tahun profesionalisme pendaftaran CD pelayanan ke gereja Pagaran jadwal organis dohot perkantor dohot titing perhepengon bui teida di lembaran titing naung diser di Taganuk di pasu-pasu tuatama Kuriana.
dapat sadar atta martangya kita. Tuhan de bata amanami na marhabangsa di Bulung Ijang. Puji-pujian doa mulai teu di pasat rohanami tu adupa mulai Tuhan. Di siala pangiriri ngombro di hami sian are na salpo satu tikyon di pataru asin roham dohami ale Tuhan sebagas nabi be sahat tu bagas darumon ima di dalam barpung hami pasangap warmi di manukut nyarion. Tuhan de bata amanami na marhabangsa di Bulung Ijang. Dia kadungan nami pe nasubui rap dohot tami apala di tikyon kupasa tami matu tangamu na badiele Tuhan daku boto manang alanyaha nasi dadang boy rapat dohot tami marpung pasangap pogwarmu na badiai di tikyon mulu na di perkarejo do nasida pasu-pasu manasida di perkarejoan na Tuhan mulu dia ka parsahiton pada uma parsahiton pamalum sahit sa pamatang nasida asabu tu hari-hari na mangihut buhi hami rapak martangiang pasangap poko di bagas doromon ali Tuhan. Tuhan de bata amanami na marhabangsa da Bulung Ijang diakar ruas ni huriam na marulang tahun tultul pitu halak pasu-pasu manasida ali Tuhan leon hasihaton leon gajang ni umur asa mardame sonang nasida madalani ngolu-ngolu nasida siganuwari. Tuhan de bata amanami na marhabangsa di Bulung Ijang ditiki-tiki ng salpu di pasahat todo sa dadanak buru di tong-tongan ni keluarga amang sinaga inang buru si majutak pasu-pasu ma perkembangan ni yanakon namion ni Tuhan pada uma sahid asa magodang imana di bagas lasan hasehaton nang dinatutuan na pe leon hasehaton tabay rezeki di nasida asa buhay marbudung-budung yanakon namion ni Tuhan asa buhay gabi anak silas ni roho di tong-tongan nami terumuwi di julong mali Tuhan. Tuhan de bata aman namin na marabang sa Bulung Ijang sungsungunima inang pendeta nami inang rumah samosir dinalopit na sida tu pakubasyon na baru tu distrik Walu DKI Jakarta Raya leong marohana tiur nasid di nasida makubasi huriami asalam tama pakubasyon nasida le Tuhan mula tema di nasida di pakubasyon nasida selama 5 tahun di huriam Sentosa sektor resort Sentosa le Tuhan dinggado pakubasyon nasida lau pasanga pukwar muda badia le Tuhan. Tuhan de bata amanami na barabangsa de Bulung Ijang dia karus ni huriam akan namar kumul daku boto hami manang aha pergumulan ni perngulon na le Tuhan ho mana mga leo dalet di nasida asa songo sidaw tami le Tuhan di haguguton nai hola maju warmu hola maju pasangap pokwa le Tuhan hola kodo hapurusan nami hola kodo di juhami paluhok kami siyan haguguton nami le Tuhan. Tuhan na pala ditikyon di buk kami di bangsa tayang nami ama nami sinurat inang buru sijabat na tongon di pamasaho di jauho sa tongon-tongon nasida buru nasida Roma Tuhan mangapuli rohani ama namyon dohot keluarga leo madin sa sida le Tuhan pangapulon na sumurong leo masikat ni silas ni rohat tongon-tongon ni keluarga le Tuhan. Tuhan de bata ama nami na barabangsa di Bulung Ijang sungsungonima negara namion tuhoma hupagonggokon na le Tuhan di pemerintahan nami sian naumet-met sian tingkat RT satu presiden leo maroha kebijaksanaan di nasida lau memimpin negara namion asabui dengan merdalan ale Tuhan terlumbubi ma di kota nami Samarinda leon hademakon leon hadameon badawa kaperbuluton di tengah-tengah kota namion kota Samarinda ale Tuhan. Tuhan de bata aman nami na marabangsa di Bulung Ijang satu kinay nang bigon nay mahatami na pinasahat ni naposom leong madi naposom tod di purbadia na siap ko yale Tuhan asabuy hatami tol hasturo hanami bi jalabuy hatami di ulah kami dohot dinggan di tong-tongan ni masyarakat yale Tuhan
asa gabe song garap pami di tongah-tongah ni masyarakat, gabe setiruon, gabe tarida holong mi di tongah-tongah ni pengulun nami le Tuhan. Tuhan debata ama nami na marabang sa berbincang, macegudang dosa pangalason nami ale Tuhan. Sesamay unang gabi mga bata kapaso-paso na nang sipasa to mo Tuhan. Jala matang yang namion pala mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari kita laos tapasahan medianta median sadaan sadade. Thank you.
Ido tuole Tuhan marula pula dohami madomoleate tuho disude asi doho dengan dibasam nasa tokto ngale Tuhan madongan ngulu nami sahar di bagasan tikyong ditutuhi hodo rohanan pikiran nami rohami tu bagas joromon mamuji pasangat buar munabadiai positu tu rohanami le Tuhan dihatam nana yang tangi hodo nami ajar-ajari pargogo omu hamile Tuhan patau hami dihatam asa tong tahu hamile Tuhan lahu maulahosa di mulu nami siganu pari makuling mahole Tuhan ainunga rade hami lahu tumai hosa marhite-hite Kristus Yesus martanya kami Tuho amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna hatan itu hata nagabe jamita dihita di bagasan tikyon imana tersurat di Matius bidu 10 mamuka sian ayat 30 sada saharo di ayat 35 Matius bidu 10 ayat 30 sada saharo di ayat 35 songono mahatan itu hata takas mata payhutihu dungi di dogma upama na asing tunasida tudos do harajaon banua gijangi tubatu nisiarum nabi nuak nisada halak laho manaburhon tu perlakna ido sadana umme mesian nasa ragam niboni alai dung tubu gabe ubal gadoi sian nasa ikau rata pola hirahaudo jalarodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar turat tingna dungi upama na asing muse dihatahon tunatorop tudos do harajaon banua gijangi tu itak naung niasoman nabi nuak ni sahalak ina-ina laho pasaurhon tu itak tolu apang paima asom saluhutna i dihatahon Yesus marhite sian upama tuna torok dang nama kata ibana tuna sida anggo somarhite sian upama asa jumpang hinatahon ni panurirangi nama do huukape pamangaku makatahon upama hurukari pe nabuni sian mulani portibion ido sahak ni turku jamitata dihita saluhna damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus surian itu hatta taida ma amanginang turpu jamitaon bersangkut pauk doon amanginang uduk ni jamita nadiari minggui ima taringot tu upama harajaun ni debata jala dison amanginang di patudos do harajaun banua gijangi tubatu nisyarum hal kerajaan sorga itu seumpama biji sesawi taparata teho maamanginang nagabe topik minggu dihita beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan maka marha persiaun jala magodang di bagasan Tuhani molo taida do amanginang perdalanan itu hata Yesus rotu pertibion mulai dari hal yang sederhana kerajaan Tuhan dimulai doi amanginang rotu pertibion sian hal-hal na sederhana diharorona rotu pertibion ditododo si Yusuf do si Maria nagabe natorasna. Kita tahu bahwa latar belakang daripada Yusuf dan Maria dari kehidupan yang sederhana. Datung nagabe sian istana manang kerajaan ate, manang namo rajong daun. Alai dimulana mek do tukang hau. Jalamu senang pitor latar belakang naido nani ida ni aka ahli Taurat
dohot aka saduse. Alai di soma amanginang taida mamuse saluhu nai adong do astuana, adong do lapatanna. Jadi taida ma di perdalanan ningoluan amanginang mulai dari hal-hal yang sederhana. Ikom manaat jala unang gabe sepele hita tuaka hal-hal yang sederhana, hal-hal name meti. Ala di awalna mulana sian name mekdo. Sudah dimulai dari hal yang sangat kecil. Jala ido na ditodo ni Tuhata Yesus ditodo debatado bangso Israel nagabi bangsona sian bangso name mekdo. Dan itor bangso na balga bangso Israel dang. Alai bangso na mekmet. Alai ido na gabi di pabalga di batang. Gabi rarat harajaw nai. Dan kita kembali lagi melihat perjalanan Tuhan Yesus. Di todo de batado sude aka murid-muridna. Sianaka na mekmet do musena. Ise mangoluni si Andreas, si Jakobus, dohot, si Matius. Saluhu nai amanginang akan mekdo. Jala penjala ikan kan? Alai taida ma gabi mangerbang. Gabi balgado harajau ni de batang. Odona taida amanginang dalam perjalanan kisah Yesus di perjanjian baru. Gabe ibaru sudenang. Aido makana dihita saluhuna unang pitor tuna ubal gai taida amanginang nang pemolo sipata taida akayana kotai terkadang memang akan nilainya olodo dak pola songona taharapok kan. Kita merasa baik kodo juara sada sudenang kan? Ikut dapotan juara manian. Ido molo diruhatta. Alai taida ma amanginang unang gabi marlea kayana kota tabahen holan alani aka nilaina na merosot. Unang gabi pola songoni kecewa tamarni dan nasida. Alai taida ma amanginang songo dia dan nasida berjuang laho belajar dan belajar. Mersiajar, molonunga berusaha nasida, hapeta muru-muruhi muse, bohama rohana. Jadi di sope amanginang, ikut taida do proses nasida, dinalaho mersiajar. Dukoni taida mamusenang songo dia do, tujoluan niarion. Mungkin ra di bagasa pikirata batu tu na jolo na autowaddo borukon anakon. Suadong diboto nang guaha, ninna di bagasa rohani na torasna kan? HP nuai nga PNS, HP nuai nga dokter, HP nuai nga boy, perawat, ninna mamusena. Dibereng masude muse tupudi, boy do mamereng tupudi kan? Asa unang lupa di latar belakang di sude aka kondisi keuangan juga. Jalahita pena jolo mungkin ra, datu na pitor namo rajok kita sude kan? Dan pitoradong be akar tata sude-sude alai mulai sian hal-hal na metido na sederhana ido mungkin na jolo songonido maul taro tu pangaratuanon dan merdiha-diha mungkin kita pernah disepelekan oleh orang lain olodora di hata-hata jon mahita na so merdiha-diha di jokali hita musena so adong apunata alai taida ma balgado horong ni rohani de batang. Dan di pasoku hita kan ala di bagasan pengharapan nama ngolu hita. Kita ada Tuhan Yesus yang selalu setia menemani kita. Hidup pola ubahin selalu berusaha, bekerja keras, mengula ragam niaka sulau ta'a HPI. Dan adong rupani nagabe gengsi kan. Nah pasti molo gengsi do di pangaratuan amanginang dan mangan. Alai taida ma ala kerja keras tai pengharapan nama ngolu di bagasa ngoluta tarida ma cupak tado dapok tado
Nah hina kita rupani naso mardiha-diha naso adong apunata alai muai ngungabe adong aka karyawan. Ngungabe adong perkerejota tabahen adong mau dia ka kobuta adong mau rupani di perusahaan pribadi dohot akalan naas. Jadi di sope amanginan kita harus bersyukur. Patut mensyukuri. Unang lupa latar belakang. Unang lupa tupudi. Sudah nai holan ala asini rohani debatado. Molodang ala asini rohani debata amanginan dak patuduhononna jalan keluar tu hita, solusi tu hita kan? Alai ala memang bergantung hita tu debata dipatulus sudah tanyakta. Odo na patut diho amang inang ninda Tuhani kan? Semua ngadong bagian nabe, ngadong jabar nabe. Jadi di hita selalu una ngadong putus asa. Artinya jumolo mengalului harajau ni debata. Idona taida amanginang nang diturpu jami taupe. Bahwa kerajaan Tuhan itu seumpama biji sesawi. Mek do amanginang biji ni siarum. Mungkin rana pasti taboto do siarum kan? Sada sayur-sayuran nate. Mek doi biji nei molo taida. Mungkin ramolo di patorang nakina di bagasan turpu jamita tahun pola do songon pohon ninna kan batanna dung magodang. Mungkin molo di Indonesia datungna pola adong saha songon ni sampai songon pohon balgan hate. Alai di kondisi do amanginang manang di patorang songon na terjadi di luat Palestina na jolo. Olo sahatu 4 meter batang nai. HP nakinan taida ma sada batu siarum na metian alai boy mangalehon kehidupan tu sude. Bisa memberikan tompangan kehidupan baik nakinan tu aka pidong ninna kan? Pidong na martonga-tonga langit marasar di bulungna di cabangna. Memberikan hidup. Dada holat tu manusia kan? Alai doho dong senang tuaka ciptaan na asing nai. Artinya amanginang kerajaan sorga juga diibaratkan seperti itu. Dimulana mek do harajau ni debata roh tu pertibion. Dimana kinan sian hal sederhana di perdalanan ningolu ni debata. Di perdalanan ningolu ni Tuhata Yesus. Ditodo ibana do si Yusuf do si Maria nagabe natorasna latar belakang na luar biasa na macai sederhana si tutu aka muri-muri na musena na sopola perkareju sude dak pola songon aka ahli-ahli Taurat dak pola songon aka si jalobeo alai taida ma aka muri-muri ni Tuhan Yesus aka penjala ikan. Alai boy gabe magodang. Allah sudah diperlengkapi oleh Tuhan. Sudah disiapkan oleh Tuhan. Imana taida diharajau ni debata. Bangsona, bangso Israel, masada bangsona mek. Alai gabe magodang do. Di dia tarida ma. Hak Kristenoni lam mangararati. Dan itu juga yang kita lihat dalam perjalanan Injil ke Tanah Batak. Dimulai dari hal-hal yang sederhana juga. Kita lihat perjalanan misionaris yang dulu seperti Iker Litwing no Mensen benar-benar luar biasa dalam memberitakan Injil ke Tanah Batak. Datung nagabe menyerah ibana nang pe jugul-jugul do halak Batak. Dan pitor mula kibana tu Jerman nang pe jugul do bangso Batakon alai benar-benar do ibana tarida hadirionna naikon saudo berita Injil ke Tanah Batak. Idona taida. Apalagi mana jolo molo halak Batak sialang jolma do museka. Bukoni musenang dan ditada debata adang itada Tuhan disodotong na semakin menggila aka
kejahatan-kejahatan juga. Alai tabereng ma di ujungna dimulai do sian huta damai saini huta. Alai lemangerbang ma lemangerbang semakin dibabat semakin merambat. Ido hak Kristen nataida. Bahkan saat sadario namanginang ada banyak penguasa-penguasa manang ugamo na asing nanaing melenyapkan hak Kristenon. Alai taida maamanginang dan makan di debatan. Kalau Tuhan sudah berbicara, semuanya pasti. Artinya amanginang dan di luas debata hancur sudah kerajaan yang sudah Tuhan bina. Na di pasaha nang tuhita saluhukna dan di luas. Nang peta ida amanginang marsikor do aka halak Kristen dalam beragama juga, dalam menjalankan ibadah juga marsikor situ tudo. Mole ate mamolo di hitaom, dinggat do hita adong do gedungna, adong do musenang aka kursina baga rotu bagas joroom, bebas muse pahean nape baga-baga. Alai taida madina asing dak sok kita mangina. Na asing sengsara betul. Ala boha taida mah di parlape-lapean. Jadi mulut taida doi sude amanginan kita patut bersyukur. Ikon lem mersitutu mahita memuji pasangan guarni debatai. Unang do amanginang lemah teha persiap tai. Unang do lamdang tabo to madok mauliate alanita bonate. Si pata alanita bonina mangolu, olo do gabe lupa madok mauliate tutuhani. Edo makana ubahe molo adong akan masa beruntun akan masairo tu perdalanan ningoluta baru pae di boto madok mauliate. Amang tahe Tuhan. Ngaso ngono ngolu kunin nama museka baru pe mengalu-aluma tu debata dung masa akan masai. Dan itu juga semua amanginang peringatan kepada kita. Ala memang ditogor di batado hita molo medau sian ibana. Artina ikon tapatuduho maamanginang hapor siotai mangerbang dia dopan ni debata. Marurat bertumbuh di hadapan Tuhan. Dan firman Tuhan juga harus benar-benar bekerja di dalam hati dan pikiran kita amanginang. Unang taloas amanginang simbolis membuat siak kita tupal naung pinasahan di debata tuhita. Jala memang godang du somoniate amanginang. Holat ditangi hodo jamitai alaida ada pola sahatu penerapan dalam kehidupan sehari-harinya. Toema nang rotu bagas joro, nang romai. Rotu partangyangan, toema. Lau jol marpungu maiba, ni nama museka. Maila iba molodang lau tu bagas joro, ni nama muse. Ada banyak yang seperti itu. Alai dihita saluh namangi nang bohado tutu, parsi tutu ota, lau mamuji pasangap pon, guar ni debatang. Hape nakinan, di bagasa perdalanan ni ngolu taom, ikon taleo do rohat tahun sudah perjalanan di ngolu tahun amanginang biarkan Tuhan yang bekerja. Alai molo dang taloas do di bata mangula di bagasa ngolu ta amanginang gabe ta abati odo nagabi bahaya. Ahamanaro molo masa akasi songoni. Artina merajalela ma simbolis nang di perdalanan ni ngolutta. Dang mangolu be hatani Tuhani tabahen. Alanunga marasar akan asing di bagasa pikiran dohot uto-uto ta. Nanggabe ganu pari ganu tiki amanginang narwai di pikirata. Molo narwa do di pikirata amanginang yang pastinya debatape pada onna do sude aka pasu-pasu nasib kita. Alai molo kita mencintai kebaikan amanginang hal-hal yang baik dalam setiap kehidupan kita ini disodo tarida amanginang akan naulina denggani. Lambar tabba-tabba ma pasu-pasu ni debata. Jalan aso panaga mata
mertab basudena. Batu tu na jolo songoro dongoluku. Batu tu burjudo HP Tuhani ninna maka. Jadi dihita saluna asa taboto ma laho mamilangi tikit tahun. Jalahita pe iko do mangalehon kehidupan bagi orang lain. Unang gabi pamatehon parngoluan ni jolma. Ay gudang do songoni amanginang gabi di pamate do padapotan niaka donganna. Dakolari ko di ibana mengolu donganna. Gudang do songoni. Ay do makana molo dia ka perkarijuan mampu do jolma laho memfitnah donganna. Asa boha, asa digeser atong aka kedudukan na kan jabatan na sude. Jalada ada hulan hata-hata ikan adong do na fakta na daida si songoni. Asa di PHK donganna. Adong mau rupani na mabaen akan narorang akan narua tu donganna. HP burcudo dongan naon. Alai omba rupani aka dongan na so tahu diri kan. Boy dodohonon sahabat karib alai tetap menusuk dari belakang minna rupanika godang dotong nasongoni. Jadi hita saluna amanginang selalulah memberikan kehidupan kepada orang lain. Unang gabe pamatehon karakter ridonga kita jangan. Osipata taida asal puas pihata ma. Dakola rupani mamilangi di bagasa rohana bohado molo hudo songono na cido rohana manang nadang dangin na rupanika. Holan asal puas bihatama. Apa dihita saluna amanginang jolo taau hojo tuhita. Bohado molo songonon. Pitornina marupani di bagasang ngoluna kan. Molo memang tahap banting do baru. Alai na pasti amanginang dakola piga jol masih songoni. Jadi dihita saluna marhite-hite turpu jami taon mulailah dari hal-hal yang kecil. Jangan sepelekan hal-hal na met ate amanginang. Unang doholan untung besar baru madok mau lihat kan? HP untung kecil holano do wah mau songo dia mau nina musek kan? Dan nama ngapain nonyo nina musek. Dan kita di situ sudah nggak sepele behita tu pasu-pasu ni Jehovah molo dan bersyukur hita di hal-hal na meti. Mana HP na pinalumeho ni debata tu hita yang Tuhan sudah berikan kepada kita, patutlah kita mengucap syukur. Unang do ikun na dirohatai amangina, unang do ikun na ubalga amangina. Tetapi mari dalam setiap kehidupan kita, kita mulai dari hal-hal yang terkecil. Alana amanginang na meton disodo pasahato ni debata muse na ubalga. Tabereng makan na berlomba lari kan? Dimulai dari langkah na do dukoni baru ma saha matu garis finish ikoni do perjalanan ni ngoluta. Jadi dihita saluna marhite-hite turpu jamita ta amanginang iko benar-benar do hita di bagasan sabar di bagasan na setoktong martangiang songon panabur boni benar-benar do ibana sabar dalam menantikan hasil panen na kan. Dan Victor di suan Victor adong hasil nadang. Alai sudah naik amanginang butuh proses. Jala di somahita di proses ngolutau kehidupan kita ditempah ke arah yang lebih baik. Ikoni manian. Unang do marungu-tungu di bagasa perjalanan ni ngoluta. Unang do ubalga. Ungu-tungu tai sianaka papahenata. Baik di tonga-tonga ni huri ate. Apalagi manu aingon amanginang nunga besaha di tahun profesionalisme. Termasuk mamusenan akap proposal na usaha tuhita. Molo ipe amanginang dang boi talehon tuhuriana bohamai. Bohama martaba-taba pasu-pasu tuhita molo dang ulo hita mangisina. Manang toisi talau mangisi. Bolo-bolo ni ulan hepeng ni narupani buhamai. Songo diamai. Tetapi yang Tuhan harapkan dari kita amanginang mari mangalehon partisipasi di tonga-tonga ni huriai.
dada alani balgana amangina, dada alani ikon godang-godang dang. Alai molo sudedo hita amanginang ruas ni huria manupahi sasao tipe. Alai ris sude denggad do amanginang. Denggak kian. Alai molo sudedo pahohopon dangi boto-boto situan ini narupanika di pahohom aha mana dapot. Ba memang molo akka perhalado badangi boto-boto. Akka pangulan agutik kipedang di boto ikan. Tetapi Tuhan melihat. Na di rohatai, na di pikiratai, di boto de bata, di bereng de bata. Songo dia do tutu balgani rohata, laho pasahaton, songo ni do balgani pasu-pasuna lehono na tuhita. Alai molo makoli do hita di pasu-pasu nang pinasaha ni de bata, lemar pepeng do di sudia manginan. Mar pepeng di hapur siaon, mar mek-mek nang dia kapacari ape. Ima taingo. Alai otik pe ibana, di bagasan sukacita lahu pasahaton tuhuriana ditupak asini rohani Jehovah balgama pakkorhonna. Jadi dihita saluna manginang ikon songon ragi ido hitate memberikan rasa jala ido si panganon ni akka hala jahudi na jolo roti yang bercampur dengan ragi. Ala ragi i sao ti do yamanginang di sapo tu sude akka mentega. Dukoni ditutung ba gabi roti maibana. Alai taida ma amanginang molo danga dong ragi na pasti danga dong rasana. Sarupa mai songon na molo misalna mangalop pahita amanginang molo hurang do manandanga dong sirana danga dong deina. Songo dia mamardai molo danga dong di bahen sirana manang lupa mabay sirana kan. Artinya amanginang hidup kita ini haruslah menjadi berkat bagi sekeliling kita. Iko gabi pasu-pasu mangolu taon tu sude halah. Asa unang marisuang panopau ni debata di hita. Oma amanginang dagabe sulu-sulu di hita asa benar-benar terbuka rohatta, ukap rohatta, mamereng hal-hal yang sederhana ini. Di hita pe di bagasa perdalanan ni ngolu taon, unang domo larong di hita gabe sombong hita te, gabe gijang rohatta. Daksa dia de penadongi di hita alai, nunga marlomo-lomo nang tudongan na, nang gabe songoni. Alai na adongi di hita amanginang boido buato ni debata satokin sekejap mata boido danga dong be di hita. Artinya amanginang di hita saluhuna tetaplah rendah hati di hadapan Tuhan juga. Molo tahangoluhodo ngoluna rendah hati yang pastinya amanginang hita pe selalu memberikan kasih sayang kepada setiap orang. Jangan pernah memandang sebelah mata kepada orang lain. Unang do rupa nia manginang, ibana miskib do au namoran ina musekan, dukoni ditodo-todo madonganna, manang dipilih-pilih yang menjadi donganna. Dibuat perkelompokan di sada-sada kelompok. Nangga disongoni ate yang manginang. Alai saluhuna hita dos do dia dopan di Jehovah. Jadi hita pe di bagasa perdalanan ningolu taon gabi pasu-pasu mahita. Songon ragi i yang memberikan rasa tu sudenang. Songon i manang perdalanan ningolu ta ikut do mangaleho pasu-pasu tu saluhukna dongan. Harus menjadi berkat bagi sekeliling kita. Iko mangaleho ngolu ngolu taon tuaka dongata harus bermanfaat. Bermanfaat sama dia manginang yang pastinya mencintai hal-hal yang benar. Unang atong papiol-piol uhum kan? Unang do rupani mangkatidakon hatan aso tutu maraloh dongan na jolma kan? Unang do mempitna dongan na. Jadi dihita saluhuna unang do rupani asal mamangan nau nina rupani kan ape dongan na dangi pikiri. Jadi hita saluhuna manginang ikon saling doate. Mula dong perkara jua taboto amanginang
tapatuduhon tuaka keluarga, tuaka dong hatta, tu sudena, kan? Unang do di pahom, aruhana isi ninda museka, lo di tahun anak-anak buruna do nasoda porta karejo ninda museka, unang gabi songoni, alai mulu di boto, boy dotong di share. Di son adong do lowongan kerja nih, nama tudongan naka, dan itu juga sudah menjadi luar biasa berkat di hita kan, karena kita menjadi saluran berkat melalui ma'amangina. Di hita dalam setiap perkataan kita juga harus benar-benar tarida hita nasi ihutut debata hita kan, sianak kapangalah hutai amangina, iko benar-benar si buang molu mah hita. Molonunga dengan akka pernula atta, pakata yota hobar dohot akka pernula atta, hita pe amanginang benar-benar ma nagabe tau tiruan tu saluhutna jolma. Unang do disiha tuao di pasahat tu hita, hapenang daktarida disikap di karakter di pangalahon ni sasahalak, hape nungga sahat hatuau ni tu hibana ala daktarida manfaatna tu saluhutna dongang. Songon dia ma gabe tiruak kita molo songon ido tutu. Jadi di hita saluhutna iko mampu do hita nagabe tiruan ate. Tiruan di pakatayon, tiruan di sudenang. Iko ni mahita. Unang do amanginang sahat hatuau hapenang daktarida songon dia do ngolu na martua. Marhite-hite turpu jamita tahun amanginang asa benar-benar mahita di bagasan namar hapor siaun magodang di bagasan Tuhani. Tarida ma bahwa yang selama ini firman Tuhan yang sudah kita dengarkan boy tak terapon di ngoluta si ganupari. Ima nagabe bohalta, ima nagabe jaminan dihita di pasahat di batado tu hita jaminan tu akajolma si ihuton ibana. Nah sairongan ani di batado hita ganupari ganupiki. Sahat rodi naro ajang ni hasyang ano. Jadi dihita saluhuna amanginang unang anggap remeh hita tu hal-hal na kecil ate, tu hal-hal na sederhana. Alai tapangolu ma roha kepekaan tu hal-hal na sederhanai. Mek do alai di ujungna gabi balgam musena. Jala ido harajau ni debata di patudos tu biji sesawi doho ragi na mangalehor rasa. Jala ima tutu ngolu taun asa unang marisuang panghokopon ni Jehovah tu hita toktong mahita mangulahon hatana mangulahon natinonahonna gabe sioloi debata gabe marurat merperbue di bagasan debata ima ngolutta tau tiruang mahita gabe pasu-pasu tu saluhna jolma. Amen martangiang mahita. Ido tutuale Tuhan totong dohami marula pula madok maleate tuho disude asi doho dengan dibasam nama dongan ngolunami sahar di bagasan tikyon terlobe le Tuhan di hatam na hutangi kami ajari pergogoi perbisu kami asa totong hami le Tuhan peka tuaka hal-hal na sederhana hal-hal na umet-met jala di ujung na ale Tuhan balgadoi bahenommu gabe marurat merperbue mahami di bagasakko asa ngolunamion ale Tuhan gabe manfaat gabe mangaleh ngolu tuaka jolma na adong di sekeliling nami asi maroham ale Tuhan tahu pasu-pasu mahami saluhna merhite-hite akka pangalaho nami tahu tiruak kami disude akka jolma atau ngale Tuhan ang di bagasan tikyope tu saluhutna ruasmu naro di bagasan tikyo mamuji pasangat luar menabadiai toktong pasu-pasuamu matutu ale Tuhan ngolu nasida lihonomu hahi pason hagogoon habisu kotu nasida asa margogo marbisu kali Tuhan dina madalani ari-ari ni ngolu nasida asi maroham ale Tuhan saluhutna aka usaha perkarejon nasida patongonomu ma ale Tuhan tu aka japalan nalomaki tok-tok wale Tuhan na manarihong ngolu nasida asa sa tok-tok wale Tuhan nasida mandok mau leate tu adupa muna badiai
Asa totong ale Tuhan pada uhami mangolu namion sian aka umutumu tale Tuhan ale totong mamereng ho di bagasa perdalanan ningolu nami sian aka hal-hal na sederhanai asa marhite-hite ale Tuhan mangolu mangerbang mahatam di bagasan ngolu namion atong ale Tuhan om mahami saluhuna pasu-pasu ngolu nami sahat di ho mahami marhite-hite Kristus Yesus matanya kami Tuho amin. Mari dia mahita, huhu mahita papu pilihan. Ale bata amanami na di benogijang. Hodo haroro ani saluhu sileho-leho na denggan. Doho nasa ulibasa na mariutus. Kupasat hami masya na niliho mitu hami pilen nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa hupar hasya kami pilianon pati pulhon harajomu. Ditonga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite hite todin. Asalam huta dahami
godang ni sile hole homi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya penorbadia maguarmu, saya Roma harajamu, saya sau malo moni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon ma Tuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami togi hom tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Di dopako Tuhan debatama bohina tu hita. Jala di pasar homadamena tutup di tabe. Amin. Shalom, horas madihita, salam selamat hari